Un grande casa quema aquí na barangay Pasonanca enante madrugada. Mga alas 2 enante madrugada. LPS 7 Alina Santa Maria poder recibir llamada sa Lena de Ila Radio kahit se quema Alina Limbaga Road, Barangay Pasonanca. Ya principio el fuego na primer piso del mencionado casa na lugar del Untal Noel Lacase Santos. Yaman kalaya siya hasta come al fuego con el entero casa. Bombero procura bombya de agua con el mga vecinos casa para hindi man umit con el quema. Mas mucho con el mga okupante no hay poder llevar con el diila mga las cosas. Kay dormido pa sila aquel tiempo durante el quema. Ya responde también el mga tanker del Zamboanga City Water District para darle agua con el mga truck de bombero quien tali na lugar y hindi mas sila sale pa afuera para saca agua. El Samsel que curta con el conexión del corriente para hindi man calambre el quien ta procura apacigua con el fuego y alcanza cerca una hora antes totalmente ya puede controlar con el fuego. Emil Tuban, Dateline Zamboanga.